Tindak ulôn tuan sebagai tausiah memperingati milad dan maulid. Jadi hadirin kaum muslimin yang berbahagia, memperingati kelahiran Nabi geuboh nan maulid. Memperingati wafatnya ulama-ulama geuboh nan haul. Memperingati ulang tahun 17 Agustus geuboh nan dirgahayu. Memperingati ulang tahun Aceh Merdeka geuboh nan milad. Milad nyan dalam bahasa Arab memperingati, geupeuingat bék tuwoe teuh. Contoh, dalam Seriati Aceh na geupeuingat saboh lisée phon ma-e. Lôn ék u glé lôn jak koh kayée, paneuk lôn koh lhée, panyang lôn koh dua. Dikheun lé ureuëng kheun bahasa Aceh bahasa bangai. Masa nyang paneuk geukoh lhée, panyang geukoh dua? Padahai nyan memperingati. Kareuna geutanyoe ureuëng bangai beu-o teumanyong bak gob ka keu bangai ngon that tuha. Maka bangsa yang paling bodoh, bangsa yang lupa kepada sejarah. Bangsa yang paling bodoh, bangsa yang itôb-tôb sejarah nanggroe sendiri. Walaupun teuntara, walaupun polisi, walaupun ureuëng GAM, bangsa yang paling bodoh, bangsa yang lupa kepada sejarah. Geukheun lé Syekh Phon Ma-e lam Seurati Aceh, lôn ék u glé lôn jak koh kayée, nyang paneuk kukoh lhée, panyang kukoh dua. Nyan kata-kata Qadhi Malikul Adil Imum Lueng Bata. Na katuri nyan Imum Lueng Bata nyang timbak Jenderal Kohler. Pat geudong bak kuburan Jamalulail geutimbak Meuseujid Raya. Nyan Imum Lueng Bata, Qadhi Malikul Adil. Maka hana nanggroe nyang ék poh jenderal ketika perang terbesar kecuali Aceh maté jenderal tujoh droe. Tapi kon jenderal droe atau jenderal Belanda, ék geupoh jenderal tujoh droe Aceh. Ha, nyang timbak Jenderal Kohler, Qadhi Malikul Adil Imum Lueng Bata. Pat geudong bak kuburan Jamalulail, Jalan Muhammad Jam bak teumpat lôn tuan. Geukheun lé Qadhi Malikul Adil, ho ka gata Panglima Tibang, tacok lada tamé keudeh u Turki. Tajok lada keu Raja Turki, tacok seunjata tapuwoe keunoe nyan talét Beulanda. Maka mak ureuëng Aceh bijéh Islam. Yoh gohlom Sultan Iskandar Muda, kana Islam di Aceh. Itamong Beulanda keunoe jak meurakan ulée badai bagi itu dua. Nyang ladôm geudong rot kafé, ladôm geudong rot Islam, dijok jabatan ulée Beulanda. Peungkhianat Aceh Panglima Tibang geucok jabatan geulawan ulama keunoe Aceh. Geupeubloe Aceh limong neuk bintang geujok jabatan lé Beulanda. Meuseujid Raya ka geucok pulang Imum nyang phon Syiah Kuala. Lé ulama geupeudong syariat nyang peudong adat Iskandar Muda. Teumpat geumeugoe lapangan Blang Padang nyan sumbangan Habib Muhammad Jamalulail. Bak geumeutani geupula padé bék tapike nyan lapangan bola. Lapangan Blang Padang geuwakaf lé Habib Muhammad Jamalul keupada ulama Aceh untuk geujadikan tanoh musara teumpat geumeu-ueh. Ha, jadi tanyoe bék bodoh, bék bangai. Nyan milék bansa Aceh nyang geuwakaf lé Habib Muhammad Jamalul. Nyang lôn keuneuk peugah kon nyan. Nyang lôn keuneuk peugah nyoe seubeunajih. Ulama Aceh 13 droe lam buku Aceh na buku lupa ulôn tuan jak cok kudén treuk. Nyang peutama Teungku di Bitai dari Turki ahli hisab. Ahli hisab kon carông piep rukok, carông kalon butika. Nyang keudua Teungku di Anjong dari Arab. Nyang keulhée Abu Lam Peuneuen peulindong tanaman lada, ahli pula lada nyang keu lada nyan. Abu Lam Peuneuen nan nyan Sayyidina Abdullah bin Abdullah Bani Hasyim. Abu Lam Peuneuen. Nyang keupeuet Teungku Ahmadul Kadir Islam 100%. Nyang keulimong Teungku Lam Pisang meupieng ilmu keubal. Ayah tuan Teungku Chik di Tiro. Hana peue jak pré aneuk brand di Belanda tinaleh lhée gunca hamampan. Teungku Lam Pisang meupieng ilmu keubal. Nyang keunam Teungku Panté Ceureumen peucetus khanduri tulak bala. Wat ié bu bak simpang jalan, lheueh beureutéh, teut apam, khauri blang, khauri mulod, khauri thon, peusijuek bijèh padé, peusijuek lueng. Khanduri mulod nyan buet Abu Panté Ceureumen, Meulaboh. Ha. Nyang keutujôh Teungku Diweueng peunangkal pancuri. Hana peue jak cok kaméng bak Teungku Diweueng. Meunyoe gohlom geutanyong jalan, lhèe uroe lhèe malam woe-woe dalam poh rumoh. Nyang keulapan Tuan Diboh, Diboh keudéh Aceh Rayeuk, kuburan Diboh keudéh Aceh Pidie, kuburan di Aceh Rayeuk. Ahli pengobatan untuk mendapatkan keturunan. 13 droe ulama Aceh nyang ka jithèe di Belanda, ka jithèe lé seunang geutanyoe hana beurani nipang. Teungku Lhok Tapak Tuan, Teungku di Ujong Riting. 13 droe ulama Aceh nyang ka jithèe di seunang geutanyoe hana beurani prang, dumnan keukuatan Aceh. Maka Aceh ék geupoh jenderal tujoh droe jenderal Belanda, keukuatan Aceh. Nyang keujeuet bansa nyang paleng bodoh, bansa lupa keubeurasian. Nyang lôn keuneuk peugah nyoe, tacok lada lé gata hai panglima tibang, tabèe keudeh u Turki. Tajok lada ka tajak Turki, tacok seunjata nyang tapuwoe keunoe nyang talét Beulanda. Lé panglima tibang peungkhianat bansa Aceh geucok lada geupeubloe, geuculok péng langkéh geuh, geubelok u Beulanda, geujak meunyeurah bak Beulanda. Diteurimong disambot baik lé Beulanda, dipeupangkat limong neuk bintang jenderal. Jangankan sidroe Sultan Aceh meunyeurah bak Beulanda, sangat wajar diberikan hadiahnya jabatannya jenderal. Lam konflik Aceh na teuingat, Abu Rada na yue mulée 10 M. Lam konflik. Mualem na yue mulée 10 M, gohlom tapeugah ulée wali. Gohlom tapeugah panglima-panglima sagoe laén na yue mulée. Cukup that-that wajar Panglima Tibang dipeupangkat limong neuk bintang jenderal. Maka lé Panglima Tibang ka angkuh ka na jabatan, geukirém surat keunoe u Aceh. Nyang mé surat dua droe ureuëng, nyang sidroe peumuda dari Pulo Jawa, lôn lakée meu'ah, keubeutulan roh ureuëng Pulo Jawa, andai kata ureuëng Aceh nyang mé surat, ureuëng Aceh tapeugah. Nah, nyang mé surat dari Pulo Jawa, aneuk muda. Nyang sidroe teuk utosan Beulanda. Ijak jok surat keu Kadhi Malikul Adil. Lheueh geubaca surat, isi lam surat tidak menyenangkan bansa Aceh. Lôn mohon bak bansa Aceh tapeuék beundera Beulanda. Nyang keudua, bansa Aceh meunyeurah bak Beulanda. Nyang keulhée, bansa Aceh peuputôh hubungan ngon Turki. Nyan geumohon lé Panglima Tibang amanah Beulanda. Lheueh geubaca surat lé Kadhi Malikul Adil, mirah geupinyueng geuh, geutanyong lé Kadhi Malikul Adil, "Kamu bangsa apa?" "Saya bangsa Indonesia dari Pulau Jawa, Tuan." "Oh, yang ini satu lagi siapa?" "Utusan Belanda, Tuan." "Oh, orang Belanda. Agama, agama Belanda. Kamu bangsa Indonesia?" "Iya, orang Jawa." "Agamamu?" "Islam." "Hah? Islam, Islam. Kamu berpihak ke mana?" "Saya utusan Panglima Tibang dengan Belanda, Tuan, untuk mengantar surat." "Jadi kamu berpihak kepada Belanda?" "Iya, Tuan, itu jabatan saya." "Oh, pajan ka balek keudeh?" "Nyoe ka na idin bak Tuan, kami segera balik." Geujaweueb lé Kadhi Malikul Adil, "Preh siat." Geuék imong lôn bata rumoh, rab geutarek peudeueng bak parang. Geutheun geudong ikeue awaknyan geukheun. Nyang geukarang bak seurati Aceh dua krek. Maka geutanyoe nyoe harôh taulang kaji bahasa-bahasa Aceh bék lé tapeusalah sigohlom tatanyong bak ureuëng tuha. Geudong Kadhi Malikul Adil, "Nyak, lôn ék u glé lôn jak koh kayée, nyang paneuk kukoh lhée, nyang panyang kukoh dua." Geugrob Kadhi Malikul Adil ateueh nyang mé surat nyan, crup, crup, geutumpôk sie. Geugrob ateueh Beulanda nyang mé surat, crup, geutumpôk sie. Geukarang lam seurati Aceh, "Lôn ék u glé lôn jak koh kayée, nyang paneuk kukoh lhée, nyang panyang kukoh dua." Pakon nyang paneuk geukoh lhée, panyang geukoh dua? Nyan peureulée tatanyong. Nyang paneuk nyoe ureuëng Islam didong rot kafé, lhée payah koh. Nyang panyang nyoe ureuëng Beulanda didong rot Beulanda, wajar geukoh sa idong rot bansa droe. Maka geukarang lam seurati Aceh, "Lôn ék u glé, lôn jak koh kayée, paneuk kukoh lhée, panyang kukoh dua." Pakon paneuk geukoh lhée koh dua? Nyang paneuk nyan ureuëng Islam, kareuna kon mudah-mudah bak geupeudong Islam ateueh bumoe Aceh nyoe. Maka lôn mohon keupada aneuk-aneuk lôn, bék lé aneuk ka kutak-katik agama sigohlom beurmusyawarah deungon ulama-ulama Aceh. Bék lé beurmusyawarah ulama Aceh. Pakon? Kareuna kon mudah-mudah bak geupeudong Islam ateueh bumoe Aceh nyoe, sagai keu bu, u keu eungkôt, asab keu keuleumbu, apui hu keu jalimbot. Geukoh sagai liah teuh, geuramah sagai lima teuh, geupeuék sagai keudeh u glé hana bu lam jeupang nyan. Geutot broh lam glé, sagai geupajoh geulantoe bu, asab keu keuleumbu geutot broh lam glé geupeuasab ateueh tuboh geuh. Apui hu keu jalimbot, geulée jaroe bak apui hu geurahom muka, meunan nyak bak geupeudong agama Islam ateueh bumoe Aceh nyoe. Maka peunteng that-that tapeugét memperingati keulahiran Rasulullah dan juga sekaligus memperingati milad. Uroe nyoe lôn rasa nyang ateueh nama Muna lôn tuan sagai ngon Abi. Abi Mawardi, Ketua Muna Aceh Rayeuk, Ketua Muna Kota Banda Aceh lôn tuan Teungku Abdul Aziz. Lôn keuneuk peugah bacut bak aneuk-aneuk lôn nyang gohlom muphom Muna. Muna nyoe hanya Majelis Ulama Nanggroe Aceh. Pajan lahé Muna? Óh lheueh damai Aceh, geuundang ulama wali-wali luwa nanggroe lhée droe. Dalam lhée droe nyan sidroe teuk mantong udeb. Nyang peurtama Abuya Muhyiddin Wali Aceh Selatan, geuundang lé wali. Nyang keudua Abu Tumin di Blang Bladeh. Nyang keulhèe Abu Ali di Paya Pasi. Abu Ali di Paya Pasi hasé geulangkah geujok almarhum Abu Ali Keutua Muna nyang ka meuninggai baroesa, nyang geulantoe Abu Paya Pasi jak u luwa ulèe damai Aceh. Abu Tumin hasé geulangkah geujok Ayah Sop Peudada, nyan sidroe teuk mantong udép, tuwoe lôn peugah lôn lakèe langkah keunoe bak uroe nyoe, beliau peunutoh. Ayah Sop Peudada nyang duek DPR siteungoh uroe nyan, nyan nyang mantong udép, nyan gantoe Abu Tumin. Ontok ulama Aceh lhèe droe Sweden dalam keuadaan teungoh malam, geuéh bak saboh kama. Saboh kama Abuya Muhibbuddin Wali, saboh kama ngon Abu Tumin. Nyang saboh kama treuk Abu di Paya Pasi. Poh 5 beungoh geutok-tok pintoe, "Assalamualaikum Abu." Wali ka trok watèe untuk meureumpok ngon ulama Aceh keutika geuseumayang suboh. Geuseudia kursi limong boh lé Wali bak saboh kama, dua boh kama sawa. Nyang peutama saboh kursi geuisi lé Wali Nanggroe almarhum. Nyang saboh treuk geuisi lé Malik Mahmud Al-Haitar mantong di teungoh-teungoh geutanyoe. Tinggai kursi lhèe. Geuduek Abu Tumin saboh kursi. Geuduek Abuya Muhibbuddin saboh kursi, Abu Ali Paya Pasi saboh kursi. Hana panyang geupeugah haba Wali, singkat that-that. Lôn undang ulama keunoe lhèe droe di Aceh, geulantoe lôn undang Aceh lhèe sagoe. Meunyoe Aceh ka neuteurimong damai bak RI, nyan bahasa Wali. Meunyoe Aceh ka neuteurimong damai bak RI, berarti ka neuteurimong Aceh hana lakèe damai. Meunyoe Aceh ka neuteurimong damai bak RI, neuwoe keudéh u Aceh amanah lôn. Nyang kadi beulakée lam glé, neuyue treun gampông, neuyue meusaboh ngon ulama Aceh nyang tapeudong Ahlussunnah wal Jamaah lam nanggroe Aceh. Nyang AM beulakée lam glé, neuyue treun keunoe gampông, neuyue meusaboh ngon bansa Aceh nyang tapeudong daulat di Aceh. Nyan amanah Wali. Geuwoe ureueng nyan lhèe droe keunoe, nyang kadi beulakée lam glé geuboh nan Muna, Muna. Nyang AM beulakée lam glé geuboh nan KPA. Geumeukawen Muna ngon KPA, lahé aneuk tok saboh, itulah PA. PA. Nan teupat. Nan teupat lahé PA. Geumeukawen Muna ngon KPA, lahé saboh aneuk PA. Mungken PA jeuet taubah nan kareuna aneuk teuh. Dari nan Ibrahim taboh nan Usman jeuet sa. Ataupun dari nan Usman taboh nan Daud jeuet. Tapi nyang han jeuet taubah nan, nan ma ngon nan yah teuh. KPA ngon Muna han jeuet taubah. Partai Aceh nyoe ibarat kapai ie nyan, ibarat kapai ie. Walaupun tanyoe kon po kapai, tapi meunyoe tanyoe mandum lam kapai nyan. Meunyoe kapai nyan lham, lham teuh mandum. Lham teuh mandum. Walaupun nyoe kon po kapai, tapi meunyoe kapai nyan lham, lham teuh mandum. Teuma lôn tuan karan alham periode pertama teudong Partai Aceh, alhamdulillah lôn boh ibarat layang. Layang cukup gèt dipe sampai teuma angén ateueh periode pertama. Prok-prok jaroe pengunjung lôn peuleueh layang prok-prok jaroe. Nah, sampai kana layang ka teuma angén ateueh periode phôn, Abu Hasbi geupéh palée, geukeutok palée di Aceh. Tung, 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 geupéh palée. Sirong bacut bak geupéh palée lé Abu Hasbi. Hana rayeuk su han deuh di Jakarta. Nah, maka layang ikleb tu, meudikleb layang isuni ka jeuet keu layang pungo dong. Nah, isuni rawe, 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 rawe layang pungo, tapi layang nyoe mantong meunuju watèe cit. Nah, cuma kana le that-that ureueng peuleueh layang, trok layang barô, dum layang barô, layang barô, dicawiek taloe gunong layang PA. Meukèe-kèe taloe ka meucut-cut taloe, padahai layang nyoe teuga mantong deuh ék watèe. Cuma kana taloe ka meucut-cut, mungken brat bak tapeuék watèe. Lôn rasa lam Aceh Rayeuk nyang jeuet troh taloe meucut-cut thang hemat lôn dua droe ureueng. Nyang peutama Adun Meukuleh, nyang keudua Pak Cik sang. Jeuet geuploh taloe layang nyan, nyang ék layang lam watèe. Sang nyan. Tinggai hom cit leucing pakat, tapi meunurot hemat lôn Adun Meukuleh jeuet geuploh taloe layang meucut-cut. Nah, insya Allah mudah-mudahan. Ka, ka. Hadirin kaum muslimin yang berbahagia. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, innal insana lazalumun kafar. Jika kamu hitung nikmat Allah yang telah diberikan kepada kamu, niscaya kamu tidak sanggup menghitungkannya. Tetapi manusia dizalimi nikmat Allah. Óh tabaca ayat nyan, seurasa-rasa ayat nyan rhot keunoe u Aceh. Makna ayat nyan rhot keunoe u Aceh. Óh tabaca, "Fabiayyi ala'i rabbikuma tukadziban," lhèe ploh sagoe geutai-tai Allah. Óh tabaca makna jih rhot keunoe u Aceh. Kupeugét gunong-gunong nyang manyang keu kah. Kupeugét gunong-gunong nyang miyueb. "Fabiayyi ala'i rabbikuma tukadziban," Tuhan teuh nyang keuneuk peungeuet lom. Kupeugét laôt-laôt tawa keu kah. Kupeugét parit-parit meungalir ié keudeh. "Fabiayyi ala'i rabbikuma tukadziban," Tuhan teuh nyang keuneuk peungeuet lom. "Rabbul masyriqaini wa rabbul maghribain," dari mata uroe teubiet sampai mata uroe lhôk, awak kah kubri rezeki. "Fabiayyi ala'i rabbikuma tukadziban," Tuhan teuh nyang keuneuk peungeuet lom. Nyan makna ayat nyan le that-that rhot keunoe u Aceh. Óh tabaca, "Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha," makna u Aceh, jika kamu hitung nikmat Allah. Nikmat Allah tacok lé saboh, bèk-bèk salah bak tapeugah. Nikmat Allah hana masalah iman, pakon masalah iman hana tapeugah lé, nyan balasan jih syeuruga. Tacok nikmat Allah nyang bak tuboh dilèe. Geubri nafah lé Allah sidroe simalam 22 ribèe goe. Nafah tapeutreun 11 ribèe, tapeuék 11 ribèe. Jumlah nafah 22 ribèe goe sidroe simalam, nyan nikmat nafah. Nyan, bayangkan dari umu ban lahé bak ureueng chik, tapi umu 60 thon, 70 thon kali 22 ribèe, padub ka jumlah nafah. Gohlom takira nafah ureueng seunak. Nyan hai tabileung. Uroe na geulakèe pajak nafah lé Allah. Hantom peunah geulakèe pajak nafah. Reugohlom na BPJS, uroe nyan dimè bak rumoh sakét umum Zainal Abidin deungon nafah teuh. Lhèe uroe lhèe malam ipasang oksigen lé dokto, dua boh leumo agam pih tapeudroe tabayeue nafah ipeuék dokto. Tapi Allah sidroe simalam 22 ribèe goe geuyue nafah, hantom peunah geulakèe pajak nafah lé Allah. Nyan nyang na nikmat bak tuboh, tacok bak nikmat nanggroe lé bacut. Makkah, kota Makkah, nikmat Allah tok dua boh, tambang minyeuk ngon Zamzam. Tapi nanggroe Makkah nanggroe kaya. Ureueng Arab watèe keuneuk manoe di rah bajèe, ié laôt jipeutabeuet, ié mon Zamzam untuk wudhu dan untuk minum. Ujeuen sithon sigoe di kota Makkah. Tamita ié lam alok-alok tapak keubeue hana barang, sithon sigoe ujeuen, tapi unta sehat-sehat. Nikmat Allah di kota Makkah dua boh. Nikmat Allah di Mesir saboh sagai, Sungai Nil. Krueng Nil, guda Nil lam krueng nyan lahé geuboh nan guda Nil, karena lahé lam krueng Nil. Saboh tok keubanggaan India. Di India nikmat Allah tok saboh, Sungai Gangga. Teumpat peunyembahan awaknyan di ruwah arwah-arwah abée nyang ka itot di ruwah lam krueng Gangga. Sampai Syekh Amphon Maé geukarang masalah Sungai Gangga lam syair Aceh, lam seurati Aceh irama jih meunoe. Hormat nati Gangga, Jerman ti janega, albol le raja borusa, gambol ka senehi. Nyan Syekh Amphon Maé, nyan di India hana jiteupeue lôn meunan phon. Ya, geukarang. Nyan nikmat Allah di India saboh sagai Sungai Gangga. Di Aceh na neukalon nikmat Allah neubaca lam buku Aceh. Jumlah krueng 161 boh krueng, nyang paleng le barat seulatan. Krueng nyang rayeuk-rayeuk, gohlom neuheun, gohlom blang, gohlom lueng, gohlom laôt, gohlom kulam eungkôt dikeue rumoh teuh. Lam lueng na eungkôt-eungkôt sungiek, na eungkôt krôb, na eungkôt supat. Lam paya na eungkôt bacé, na iléh, lam krueng na khan teunga, na kadra, lam neuheun na udeueng, na kulam jumbo lam ikeue rumoh teuh, kaya that nanggroe Aceh. Pakon Aceh meutem paneng gasien dan beupa, lagèe aduen meupeugah bunoe, tazalimi nikmat Allah Subhanahu wa Taala. Jumlah krueng 161 boh di Aceh. Gohlom neuheun. Jumlah gunong 36 boh gunong. Gunong Geurudong, Gunong Geurutée, Seulawah Dara, Seulawah Agam. 36 boh gunong nyang rayeuk-rayeuk di Aceh. Gohlom gunong nyang miyueb-miyueb tapula seulamat, pakon Aceh meutem paneng gasien dan papa. Niki pike-pike keudroe, gadoh tazalimi nikmat Allah. Jumlah pulo 36 boh pulo di Aceh nyang hebat-hebat. Pulo Seumenu, Pulo Sabang, Pulo Breueh, Pulo Lamkawi, Pulo Malinggé. Le that-that pulo di Aceh, 36 boh pulo di Aceh. Pakon Aceh meutem paneng gasien dan papa. Niki pike-pike keudroe, Aceh cukup mulia geubri lé Allah. Karena pakon? Tanyoe nyoe hanya berbahagia cukup mulia geubri lé Allah. Malah meunyoe taingat sejarah keuturonan geutanyoe, keuturonan geutanyoe, malée teuh. Aceh keuturonan Melayu, Brunei Darussalam keuturonan Melayu, Malaysia keuturonan Melayu, Tanjung Balai Asahan keuturonan Melayu. Setiap keuturonan Melayu bermazhab kepada Syafi'i. Setiap Syafi'i bermazhab Ahlussunnah wal Jamaah. Ureueng cukup hebat di Aceh. Setiap keuturonan Melayu. Óh lheueh nyan meutaingat keuturonan lom geutanyoe. Nyoe tadong rot Ali bin Abi Thalib, geutanyoe tujoh boh keuturonan sagai. Menikah Ali dengan Fatimah melahirkan dua orang putra, Hasan dan Husain. Dari Sayyidina Husain melahirkan seorang putra, Zainal Abidin. Dari Zainal Abidin melahirkan seorang putra, Jamadil Kubra. Dia Jamadil Kubra melahirkan seorang putra, Maulana Kabiran. Maulana Kabiran melahirkan seorang putra, Maulana Ishak atau Mustaqim. Maulana Ishak menikah dengan putri Sunan Giri, melahirkan seorang putra diberi nama Raden Rahmat tinggal Jakarta. Yang satu lagi Malik Ibrahim rhot keunoe Aceh nyang kuburan di Mugo rayeuk Meulaboh teumpat dakwah lôn tuan peurasa. Nyoe tadong Ali bin Abi Thalib, Aceh nyoe tujoh boh keuturonan dengan Ali bin Abi Thalib, cukup tabanggakan Aceh nyoe. Nyang cukup tasayangkan Maulana Ishak rhot keudeh Gayo, karena di Aceh pengaruh bahasa di Aceh, gadoh sejarah di Aceh. Karena Aceh le that bahasa jih. Lôn tuan ban banyoe lôn tuan dakwah di Aceh Rayeuk. Di Aceh Barat. Rupanya na saboh gampông di Aceh Barat cukup pantang takheun boh piek. Nyan takheun boh piek beungéh ureueng inong. Aneuk putra bak ureueng inong boh piek ilôn hana muphom cit. Putra cit takheun sinan boh pok. Boh pok bahasa Aceh Barat, boh piek bahasa Aceh Rayeuk, beda-beda bahasa. Maulana Ishak rhot keudeh Gayo. Katanya bak sidroe ureueng pane neuwoe teungku lôn woe Takengon. Pat tinggai droen, lôn tinggai di gampông Itak. Itak dalam bahasa Gayo. Lam kitab karangan ulama Aceh, Maulana Ishak atawa Kerajaan Ishak geuboh dalam bahasa Gayo gampông Itak. Pane neuwoe teungku lôn woe di Meulaboh, ho neuwoe, rot Geurutée, kon Geurutée nyan, Guru Geuthée. Dua boh kubu di ateueh gunong nyang hantom tho ié. Bak tapajoh-pajoh muda, geuboh nan Guru Geuthée, ibalek nan Geurutée. Pane neuwoe lôn woe Isigli, ho neuwoe rot gunong Seulawah, kon Seulawah, Salawah, seulaweuet keu Nabi. Na saboh gampông sideh di Rubèe, bak Teungku Chik di Rubèe. Karena Iskandar Muda umu 9 thon geuneuk sultan di Aceh, han geutem meurunoe ileumèe Allah. Geubeudôh Sultan Iskandar Muda, geujak beuet keudeh u Chik bak Teungku Chik di Rubèe. Ka malém geubeuet lam dayah, barô geuwoe u Aceh Rayeuk. Aneuk geumeukawen Iskandar Muda geupeunikah di Teungku Chik di Rubèe ngon Putroe Sani. Aneuk meukawen Iskandar Muda ngon Putroe Sani aneuk Teungku Chik Rubèe, lahé aneuk nyak lhèe boh. Nyang peutama Sri Sultanah Tajul Alam Ratu Safiatuddin Syah Dzillalahi fil Alam, nyang keudua saboh teuk aneuk inong tuwoe lôn tuan mè buku, nyang keulhèe Abdul Jalil Syah Mirah Pupuk. Mirah Pupuk. Mirah Pupuk hanya keunong fitnah. Geumeuzina ngon putri istana. Iskandar Muda geuseudang tahajud, "Ya Allah, ya Tuhanku, lôn hana lôn kalon aneuk lôn dimeuzina, ya Allah. Tapi di Aceh ka lôn peugah huköm zina. Bagaimana anak saya difitnah zina han rajam?" Maka keputusan Iskandar Muda, Mirah Pupuk wajéb rajam, masalah meuzina teuseurah bak Allah. Nyang lôn keuneuk peugah bak aneuk-aneuk Aceh, dua boh kata-kata Iskandar Muda geukeubah lam buku Aceh keu gata-gata nyoe. Maté aneuk lôn meupat jeurat, maté adat hana pat tamita. Nyan kata-kata Iskandar Muda mantong tuléh lam buku Aceh. Nyang lôn keuneuk peugah kon nyan. Óh lheueh geumeukawen Iskandar Muda ngon aneuk Putroe Sani, geuboh nan saboh lorong di Pidie, di Teungku Chik di Rubèe, Lorong Syarif. Lorong Syarif. Makna syarif, lorong mulia. Karena hana lé ureueng carông-carông, hana lé ulama-ulama, di balek nan jinoe diboh nan Lorong Ceurapée. Dipike syarif nyoe ceurapée. Meunan cit sithon sigoe hana peugah memperingati Maulid, milad nyoe dianggap ulée sigoe. Gadôh sejarah. Ka taperingati. Iboh nan Lorong Ceurapée, maka gadôh sejarah. Maulana Ishak nyang peuislam Prabu nyang keulimong Jawa Timur. Maulana Ishak nyang peuislam Raja Siang Ho Cina. Sampai raja Cina dikirém aneuk keunoe diangkat jadi raja, raja inong. Nama raja nyan Putroe Neang Ting Ming. Neang Ting Ming. Antok keunoe u Aceh. Geusambot baék lé Laksamana Malahayati. Pat geusambot di Peunayong. Ho rot geumeundarat, rot lam pulo. Rot krueng Aceh geudeungoe bak pasai Peunayong jinoe. Nyan peue geusambot lé Laksamana Malahayati ngon payong kuneng lagée warna ija lôn tuan. Maka lôn amanah bak ibu-ibu, adat geutanyoe Aceh mak, bék neuubah-ubah adat nyang ka geupeutamong lam kanun Aceh lé Laksamana Malahayati. Sambot dara barô ngon linto barô wajéb ngon payong kuneng. Bék neusambot dara barô ngon payong mirah, bék neusambot dara barô ngon payong hitam dan payong ijo. Meunyoe hana payong kuneng, leubeh gét bék na payong, kareuna ka geupeutamong lam kanun Aceh lé Laksamana Malahayati payong kuneng. Geusambot Putroe Neang Ting Ming lé Laksamana Malahayati di keudè Peunayong bak pasai jinoe deungon payong kuneng. Ban lheueh geusambot peutoe nyang timieng raja Cina dijak keunoe di Laksamahati, geudong Laksamahati geupeugah haba, "Wahai aneuëk lôn di Kutaraja, lôn bri thée bak gata, pada ini hari saya nyatakan, saya beri nama satu kota di Kutaraja ini, saya beri nama Kota Peunayong." Nyang uroe nyan hai nyak geuboh nan Kota Peunayong, kareuna geupeupayong Raja Cina di Laksamana Malaiahati, lahé saboh nama gampông di Aceh, Gampông Peunayong. Ngon soe geujak keunoe? 100.000 droe leubeh bala teuntra intat Peutoe Nyang Timieng meungunjong silaturahmi ngon Laksamana Malaiahati, meumakée bajée koko, bajée koko. Maka di Aceh bajée koko geupakée lé ulama Aceh, geupakée lé aneuëk dayah. Bajée keuhormatan nanggroe Cina, bajée koko. Koko nyoe kon bahasa Aceh, tulen bahasa Cina. Makna koko abang. Takue Shanghai lagée takue bajée lôn tuan. Makna Shanghai nama propinsi nanggroe Cina, propinsi Shanghai. Makna Shanghai lurus. Maka koko takue Shanghai tulen bahasa Cina. Koko abang, Shanghai nama propinsi nanggroe Cina. Nyang keujeuet di Aceh hana takheun jalan tol di tanyoe. Jalan tol keu ikot-ikotan. Pakon iboh nan di ureuëng Jawa jalan tol, keumudian geubeuet ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim. Nyan tol nyan asa kata lam Fatihah. Padahai ihdinas siratal mustaqim. Makna tal lurus, tunjukilah kami jalan yang lurus. Karena ureuëng Jawa boh nan jalan tol, di Aceh pih kheun tol cit, padahai kheun jalan tal. Nah, kan ikot-ikotan nyoe. Geucok geupuwoe u istana. Peutoe Nyang Timieng, mi Laksamana Malaiahati. Geutanyong lé Laksamana Malaiahati, "Tuan Peutoe, peubuet neujak keunoe?" "Silaturahmi lôn ngon droen. Na sidroe ulama nyan," geupeugah keu leubeh ulama Aceh. "Na sidroe ulama nyang beunama Maulana Ishaq, geukirém lé Khalifah Peureulak keudeh u Beijing, Cina, di propinsi Shanghai. Le that-that ureuëng agama Hindu, diteubiet agama Hindu, meumeuluk agama Islam. Maka geuangkat lôn lé ayah sibagoe raja, silaturahmi ngon droen, wahai Laksamana Malaiahati." Oh. Geutanyong lé Laksamana Malaiahati, "Ka lheueh neumeukawen, Tuan Peutoe?" Geuklik batée Peutoe Nyang Timieng raja Cina. "Jeumeulah lakoe lôn 99 droe, semuanya meninggal dunia ketika disetubuhi saya." Astaghfirullahalazim, 99 droe lakoe droe mandum meuninggal. Nyoe watée geusetubuhi lôn. Kenapa? Geutanyong lé Laksamana Malaiahati. "Lôn buka rahasia bacut bak droe, wahai Laksamana Malaiahati. Gohlom peunah lôn peugah meusidroe ureuëng keucuali bak droe Laksamana Malaiahati. Kareuna tujuan lôn keuneuk meurumpok ngon droe, silaturahmi." Kagum Khalifah geukirém lé Raja Peureulak, jai that-that ureuëng Hindu tamong agama Islam. Maka lôn silaturahmi ngon droe. Lôn watée geuneuk kirém keunoe u Aceh lé ayah geuangkat sibagoe raja. Geuanggap-anggap raja Aceh jahat le iéleumé sihé. Geuanggap-anggap ulama Aceh ureuëng nyang paleng jahat. Geuanggap-anggap raja Aceh ureuëng jahat. Padahai raja Aceh cukup baik dan ulama Aceh cukup baik. Maka geuisikan lé ayah lôn lam tuboh lôn mintra beuracon. Dari ujong gaki sampai trok ujong ôk, lôn geuisi mintra beuracon lé ayah lôn, kareuna yö keu bansa Aceh nyoe. Teunyata trok lôn keunoe kon lagée nyan, wahai Laksamana Malaiahati. Maka lam tuboh lôn padat mintra beuracon. Maka tidak ada satu orang laki pun yang bisa disetubuhi saya. Semuanya meninggal dunia. Oh, geutanyong lom, "Apakah saya masih ada jodoh?" "Jodoh kamu di Aceh ni, wahai Niang, Peutoe Niang bahasa Cina. Siap kamu mengucap dua kalimah syahadat?" "Saya siap mengucap dua kalimah syahadat." Geupeutamong lé Islam Peutoe Nyang Timieng lé Laksamana Malaiahati. Lheueh geuucap dua kalimah syahadat, geusikat kat nama lé Laksamana Malaiahati, geuboh nan nyang teuhôi nyoe Peutoe Neng. Nya, keu Peutoe Neng hai mi nyan kon ureuëng Aceh, Cina, Nyang Timieng. Geusingkatkan nama Peutoe Neng. Pat kuburan Peutoe Neng? Di Aceh Utara, Blang Teufai, bak binéh jalan. Lheueh geuucap dua kalimah syahadat, maka geulamarlah lé ulama Aceh Teungku Syekh Hudam. Dari Arab geuduek sinoe, geumeukawen lé Teungku Syekh Hudam. Mintra beuracon mantong lam tuboh Peutoe Neng, tapi Teungku Syekh Hudam han lilhab, dubnan carông, dubnan hebatnya ulama Aceh. Nyan nyang lôn keuneuk peugah keulebihan-keulebihan yang berbahagia. Jadi hadirin kaum muslimin yang berbahagia, uroe nyoe menyangkut dengan memperingati kelahiran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sebenarnya di Aceh hana payah tapeugah lé memperingati Maulid. Payah peugah memperingati Maulid, tingkat 70-an keunoe. Jameun tiep uroe memperingati Maulid. Nek geutanyoe, tiep memperingati. Geucok teuco geupeuéh lam hayôn. Peuéh lam hayôn. Maka aneuk Aceh 7 thon éh hayôn ka jiteuson nan aneuk Nabi. Geumeuhayôn lé nek geutanyoe ngon nazam-nazam Rasulullah. Geucok aneuk peuéh lam hayôn, nek Bunthok gampông lôn. Geucok-cok péh layeuen peue kheun, "Aneuk Nabi, aneuk na tujoh droe. Beutateusoe wahé Taulan, nyang phon Kasim, dua Abdullah, keulhèe Zainab, peuet Ruqyah, nyang keulimong aneuk Ummi Kalsum, teuma keunam Tuan Fatimah." Peuet droe inong, dua droe agam, bak mak nyang phon Tuan Khadijah, nyang keutujoh aneuk nama Ibrahim, keusudahan bak Maria, nyan tujoh droe aneuk Nabi, wajéb turi wahé Taulan, soe nyang teusoe aneuk Nabi, syafaat geubri keumudian. Nyan nèk-nèk nyoe jameun geuhayôn teucok. Aneuk Aceh tujoh droe ri'én hayôn ka teusoe nan aneuk Nabi. Jinoe bèk takheun jiteusoe nan aneuk Nabi, meunan hana lé lagèe nan aneuk Nabi, hana lé. Boh lam kawan nyoe soe na aneuk inong nyang tingkat glah 5 SD ataupun glah 2 SMP nyang nan Hendon ngon Zainab, siet keunoe dah. Kununjok hadiah. Nyan lam kawan nyan soe na aneuk inong nyang nan Hendon ngon Zainab, kununjok hadiah 200 ribèe sapo, siet keunoe. Hana barang lé, hana barang. Ataupun aneuk agam jeuet cit, soe na aneuk agam nyang tingkat glah 3 SD nyang nan Hasyim ngon Kasim. Hasyim ngon Kasim nyan 300 droe cit that. Hana lé, malah nyoe watèe hamil peurtama bu bang. Peurasaan lôn hamil sinyak peurtama that agam, bang lam kandungan, mudah-mudahan beuagam kheun ayah. Teukeudi lahé sinyak bang, deuboh nan gurôh nan droe bacut, nan lôn bacut jeuet bang. Kiban cara kuboh nan gata bacut, nan lôn bacut? Nan droeneuh bang kon Umar nan, nan lôn Ramulah, neuboh jeuet uram. Ureueng uram beutôi. Memperingati kelahiran Nabi, bak rumoh ayôn ka lahé Nabi. Jinoe hana lé meunan lagèe nan Nabi tan, Nabi berbahagia. Nyan nyang peureulèe peugah memperingati keunan. Ulama Aceh mah cukup jarang-jarang. Nyan nazam nyoe karangan Abu Hasan Krueng Kalé. Karangan Abu Hasan Krueng Kalé. Na neuturi Abu Hasan Krueng Kalé? Abu Hasan Krueng Kalé lahé Sageue Pidie. Pakon lahé Sageue Pidie, ubé na ulama di Aceh Rayeuk dilét Belanda mandum meulindong keudéh Pidie. Abu Hasan Krueng Kalé nyang ulama Aceh Rayeuk Syekh Tujoh. Pakon geuboh nan Syekh Tujoh, Syekh Haji Hasan Krueng Kalé aneuk Syekh Haji Hanafiah. Syekh Haji Hanafiah aneuk Teungku Syekh Haji Abbas. Syekh Haji Abbas aneuk Teungku Syekh Haji Abdul Rahman, Teungku Ja Meulaboh, Tuan Teungku di Kubu. Teungku Syekh Haji Abdul Rahman aneuk Teungku Syekh Fadil. Teungku Syekh Fadil aneuk Syekh Haji Lak Badah. Syekh Haji Lak Badah aneuk Syekh Haji Al-Haurani Ibnu As-Sab'ah dari Makkah, geuboh nan Syekh Tujoh. Nyang cukup meutuwah lahé ulama-ulama jinoe dipeusesat ulama-ulama nyan, naudzubillah min dzalik, meureudôk dari debu. Abu Hasan Krueng Kalé lahé Sageue, pakon lahé Sageue, ubé na ulama dilét Aceh Rayeuk mandum di Belanda. Ka rayeuk Abu Hasan Krueng Kalé sehingga geupeugöt prang. Maka nyang ateueh nama di Aceh Rayeuk nyang nama Indra mandum Hindu. Indra Puri Hindu, Indra Patra Hindu, Indra Purwa Hindu, Indra Jaya, Aceh Jaya Hindu, Indra Budiman Hindu, ya Indra-Indra mandum Hindu. Indra Puri karena inong jih, raja, geuboh Puri. Indra Patra karena agam, geuboh Indra Patra. Indra Puri ngon Indra Patra geulét ulama Pidie ngon ulama Aceh Rayeuk geuhuköm, geuprang. Dak teudong lah Indra Puri dan Indra Patra. Maka meuseujid tuha Indra Puri nyang keuramat nyan bèk kapike-pike nyan meuseujid. Nyan candi teumpat ibadat ureueng Hindu, geujadikan meuseujid lé Teungku Chik di Tiro, Syekh Muhammad Saman. Nyan meuseujid tuha Indra Puri. Kon meuseujid, candi teumpat ibadat ureueng Hindu, geujadikan meuseujid lé Teungku Chik di Tiro, Syekh Muhammad Saman. Nyang cukup keuramat nyan. Nyan ban hanya keukuatan Abu Hasan Krueng Kalé, Syekh Tujoh. Abu Wahab Seulimum na katuri nyan. Nyoe lôn peugah haba ngon aneuk miet nyoe, kon ngon ureueng chik. Abu Wahab Seulimum nyan hana jiôh jak beuet, Samalanga sagai. Meuploh thon awak cok ileumèe habéh-habéh. Abu Wahab Seulimum gurèe peutama Abu Ibrahim, yah Majid Ibrahim, yah Gubunur Aceh, nyan gurèe phon Abu Wahab. Keukuatan Abu Wahab teubeuet dua boh dayah, blah déh saboh dayah, blah noe saboh dayah, dayah aneuk inong saboh, agam saboh, di teungoh-teungoh krueng, tapi hana dudoe, hana jeumbatan. Di Abu Ibrahim sikha uroe keudéh, seumeubeuet sikha uroe keunoe, ho rot geujak sampoe uroe nyoe hana soe teupeue. Nyan keukuatan Abu Ibrahim Aceh Rayeuk, ayah Majid Ibrahim. Ka malém geubeuet bak Abu Ibrahim, "Ho ka gata nyak Wahab, ka sép ileumèe bak lôn jak cok Samalanga." Geubeudôh Abu Wahab geujak beuet bak Abi Hanafiah u Samalanga, ayah meutuwa Abu Nazir Samalanga, isinan geubeuet Abu Wahab Seulimum. Ka abéh geubeuet ileumèe bak Abu Wahab, bak Abu Samalanga, ho ka droe Teungku Seulimum ka jeuet jak woe neujak peudong dayah droe. Meunan hanya cara teudong dayah di Aceh Rayeuk, kon mudah-mudah, kon mudah-mudah. Tapi bèk ilèe neuwoe lôn jok keunang-keunangan dua boh dua droe ureueng. Nyang peutama keunang-keunangan dari lôn dua droe ureueng keu lôn pulang. Sidroe ureueng inong dan sidroe ureueng agam. Keu ureueng agam lôn pulang-pulang keunong-keunongan bak droe bak Abu Wahab Seulimum, tarekat Syathariyah. Keu ureueng inong bak Ummi Muslimah, ulama besar ureueng inong Mak Walid Nu. Nyan dua boh tarekat geupulang lé Abi Hanafiah. Nyang peutama untuk Aceh Rayeuk bak Abu Wahab Seulimum. Nyang keudua keu ureueng inong bak Ummi Muslimah Mak Walid Nu. Maka di Aceh Rayeuk teudong lah tarekat Syathariyah, barô teudong dayah Seulimum. Nyan ban hai nyak cara teudong dayah. Maka hadirin kaum muslimin yang berbahagia, layak that-that memperingati milad segala-gala ketua, segala-gala isinoe teudong di Aceh Rayeuk, induk peutama teudong. Maka ulama Aceh carông karang kitab. Kitab lapan geukarang di Teungku Chik di Langét Lôn Putôh Pidie Jaya. Walaupun kitab nyan teubiet di Semarang mantong bahasa Aceh, bak dapé kitab lapan. Alhamdulillah sekalian puji Allahu Rabbi Tuhan kuasa. Setelah puji Allah wahana seulaweuet meuhat akan Sayyidina. Anjai subhanallah wasiet seupatah dagang nyang hina. Nyan kata-kata Teungku Chik di Langét Lôn Putôh Pidie Jaya. Nyang cipta MUI Jakarta Abu Ujong Lima. Teudong kantô MUI Jakarta geucipta lé Abu Ujong Lima, Pidie. Nyang peuislam Raja Batak Teungku Chik Panté Geulima, Pidie Jaya. Nyang peuislam Raja Batak. Nyang boh nan blang Pidie, Abu Waido lam pusaka. Na taturi nyan Abu Waido. Teungku Chik, Teungku Syekh Abdul Salam. Ayah Farhan Hamid, Ayah Hamid nyan gurée. Abu Beureueh nyan gurée. Watée keuneuk abéh umu Teungku Chik Waido lam pusaka meureubot janazah. Abu, teukeudi abéh umu droe kuburan droe lam lampôh dayah. Abu, teukeudi abéh umu droe kuburan droe lam lampôh meuseujid meureubot janazah. Geujaweueb Abu Waido, "Wahai aneuëk lôn bansa Aceh, bék tareubot neuk janazah lôn. Lôn damé jeuet nyak jeuet." Geuteubiet Abu Waido luwa rumoh geudong dileuen. "Lihatlah, wahai bansa Aceh, aku melemparkan tongkat. Di mana jatuh tongkatku, di situlah engkau buat kuburanku." Geurhom tongkat lé Abu Waido lam pusaka. Rhot tongkat meulayang-layang, ié leubeh keu mantanyong bak binéh pasi. Lôn tuan malam peuet mulod sinan tuan dakwah bak kuburan beliau. Keudeh ié leubeh keu mantanyong, rhot tongkat di pasi keudeh. Geuboh nan Teungku Chik di pasi ié leubeh keu mantanyong. Geujak uko jiôh dipo tongkat lé ulama Aceh, 21 batée kureueng bacut, mantong tongkat nyan ka lôn foto lam HP lôn. Di ateueh mimbar meuseujid tuha, mantong tongkat geurhom lé Teungku Chik di pasi, mantong. Geuboh nan Teungku Chik di pasi ié leubeh. 21 batée jiôh dipo tongkat geurhom lé Teungku Chik di pasi. Meunyoe tapeugah bak aneuëk-aneuëk muda jinoe, aneuëk-aneuëk gadih jinoe nyang hana tom peunah jak beuet bak dayah, ulama Aceh geurhom tongkat 21 batée, peue jaweueb? Nyan hai mat bak limé akai Teungku. Payah tatanyong ma akai kah göt. Akai kah göt. Nyang keujeuet meuhana tabeuet kitab tauhid, salah tamarit jeuet keu kafé. Nyang keudua meuhana tabeuet kitab fiqah, roh lam salah buet teujahé. Nyang keulhée meuhana tabeuet kitab tasawuf, roh tapajoh bangké-bangké. Nyang keupeuet meuhana tabeuet iéleumé manték, ék-ék ka tatoh lam tika. Ureuëng Aceh peuet boh iéleumé wajéb malém, maka geuboh nan lam nanggroe Aceh tuha peuet. Hana bak nanggroe gob nyang na di Aceh. Tapiléh tuha peuet 12 droe, pakon hana takheun tuha 12. Tapiléh tuha peuet 10 droe, pakon hana takheun tuha 10, pakon takheun tuha peuet. Soal, jika kita ditanyai orang, dari mana asal kata tuha empat lam nanggroe Aceh? Jawab bahwa asal kata tuha empat lam nanggroe Aceh, ureuëng Aceh peuet boh iéleumé wajéb malém, maka geuboh nan tuha peuet. Biôh treuk lôn tuan tamah. Lam nanggroe nyoe na ya, tujoh boh rumoh dianggap suci. Lam nanggroe Aceh, tujoh boh rumoh dianggap suci lam buku Aceh, karangan Imam Mukim Pagar Air Aceh Rayeuk. Karangan Imam Mukim Pagar Air teumasok Ziarah Raja Jeumpa Bireuen, Iskandar Muda geupeugét Bitra. Alai nyan lahé Islam di Aceh, nyan karangan Imam Mukim Pagar Air na buku bak ulôn tuan, na buku bak ulôn tuan. Di Aceh nyoe, na tujoh boh teumpat dianggap suci, tasuci. Meunyoe na ureuëng inong geumeulhö dua droe sidroe geujak meunyeurah geuplueng lam rumoh nyan hanjeuet drob lé. Meunyoe na aneuëk agam, dimeulhö dua droe sidroe diplueng tamong lam rumoh nyan hanjeuet drob lé. Pakon hanjeuet drob? Ka geutamong bak teumpat suci. Toh-toh teumpat teungku tujoh boh. Nyoe lôn amanah kadang-kadang Aceh nyoe teudong ék tapuwoe martabat keumbali, mudah-mudahan talakée bak Abdul Mukri untuk Aceh Rayeuk ilée. Nyoe, beuteudong keumbali, talakée. Nyang peutama meuseujid. Nyang keudua meunasah. Nyang keulhée rumoh imum syik meuseujid. Nyang keupeuet rumoh imum meunasah. Nyang keulimong rumoh tuha peuet. Nyang keunam rumoh tokoh agama Pak Mukim. Nyang keutujoh rumoh keutua peumuda. Nyan tujoh boh rumoh di Aceh nyan dianggap suci. Maka lôn amanah bak aneuk muda Aceh Rayeuk, piléhlah keutua peumuda nyang beutôi-beutôi keutua peumuda. Bék kapiléh keutua pemuda gara-gara carông meu'en bola. Bék kapiléh keutua pemuda gara-gara carông meu'en karate. Bék kapiléh keutua pemuda gara-gara mabök 24 jeuem hana beurani idrop di polisi. Tapi keutua pemuda geucarông meu'en bola, keutua pemuda geucarông meu'en karate, keutua pemuda geucarông meulhö, keutua pemuda geujeuet keu asoe meuseujid, keutua pemuda geujeuet keu asoe meunasah, keutua pemuda beurôh bak buet lagée nyoe, keutua pemuda beurôh keu ureuëng peujuangan, nyan keutua pemuda piléh. Barô gét nanggroe jih. Nyan amanah daripada Iskandar Muda. Maka hadirin kaum muslimin yang berbahagia, tanyoe nyoe cukup mulia, pakon geupeugét Maulid di Aceh 4 buleuen meuturot-turot, Rabiul Awal, Rabiul Akhir, Jamadil Awal, Jamadil Akhir. Malah na nyang kheun bak ulôn tuan, "Hai Teungku, man pakon di Aceh geupeugét Maulid keu Nabi Muhammad mantong, pakon hana keu Nabi Adam? Nabi Adam kon nabi cit, pakon hana Maulid?" Nyan pih talop ileumé mantek bacut. Di Aceh na boh kayée padub-padub macam, watée ka geuneuk cok keu beujeuh geuboh na ruek. Gadée ngon krieng ngon thok geuboh na ruek. Boh pineung ruek, boh pala ruek, boh keutapang ruek, boh mé ruek, boh piek ruek, boh reuteuk ruek. Nyan mandum geuneuk cok keu beujeuh geuboh na ruek, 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 ruek. Pakon di u ka geukheun uriek, hana geukheun ruek. Di u kariek di jih hana geukheun ruek. Pakon? Hanjeuet geuboh nan nyan uruek. Leubeh awai geukueh tanoh uruek ureuëng maté, tuha uruek jih geubalek nyoe uriek. Pakon hana geupeugah Maulid Nabi Adam, pakon geupeugah Maulid Nabi Muhammad? Muhammadinil awwalin wal akhirin. Muhammad nyang leubeh awai dan Muhammad nyang leubeh akhé. Geupeugah Maulid di Aceh. Ulama Aceh lheueh karang kitab Kuramat lam surat tu, duna tingkat Kuramat ulama Aceh, gohlom na ulama ateueh rhueng donya nyoe mampu sambot neubom bak Beulanda hana meuledak, keucuali ulama Aceh, Teungku Syekh Ahmad Al-Fairusi Al-Baghdadi, Teungku Syik Tanoh Abée. Watée ibom pesantren Tanoh Abée lé Beulanda, Teungku Syik Tanoh Abée geugrôp uleueng pluek sambot neubom geudatang. Ha. Ka lôn tanyong bak Cik Fit nyoe lagée nyoe kheun Cik Fit. Nah, nyoe. Tapi kon Teungku Syekh Ahmad Al-Fairusi Al-Baghdadi nyang sidroe teuk Abu, tapi hana peue jeuet Teungku peugah kheun Cik Fit. Nyoe. Ikalon lé Beulanda, "Ye, hai Samot. Oh ma, gohlom na sambot neubom. Soe cukôp gata soe di sambot neubom nyan, meuhong neubom nyang ka abéh keu latée Beulanda." Geukawot, "Nyak na jak keunoe lé siat. Nyoe kiriman gata ka lôn sambot, nyak cok tapo gampông tapeuleumah bak ma teuh." Ngon tak ma roh nyoe mata neubom sambot Teungku Syik Tanoh Abée meusu Beulanda. Geudeungoe di Teungku Syik Awé Geutah, Teungku Syik Tanoh Abée geusambot neubom. Geubeurangkat Teungku Syik Awé Geutah geujak beusalaman dua droe ulama Aceh. Bak beusalaman nyan geuteubiet keucamatan saboh di Aceh Raya, Keucamatan Seulimum, asal kata daripada salaman. Seulimum asal kata daripada salaman. Mandum nama-nama gampông, nama-nama nanggroe na dasar. Lôn tuan malam Maulid peutama lôn tuan dakwah lam Pageue. Lam Pageue teupat. Ujong Pancu, ya. Tapeugah bak gob lam Pageue Ikhim. Ilok u Nong Paro na gampông Geunteng saboh. Na gampông Teungku Maula. Lam Sujén, trok lam Sujén tuan dakwah, trok lam kubu dia trok dakwah masa nyan. Ngeri dia trok telepon. Ilôn cukup ngeri dia trok undangan di Aceh Raya. "Assalamualaikum," Teungku. "Waalaikumsalam." "Lôn tuan Teungku geuchik reuloh Teungku." "Astagfirullahalazim, na geuchik reuloh lom." Pakon? Kon lôn tuan reuloh nan gampông Teungku reuloh. Oh, lôn pike droeneuh reuloh geuchik. Macam nan gampông di Aceh. Hana taubah-ubah nyang ka geuba panah lurah awai. Nyan, kan? Maka ulama hawa Aceh carông ka kitab, sampai na lam kitab Jannah teuntang hai Maulid. "Man jama'a li maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam ikhwana, wa hayya'a ta'aman, wa aghla makanan, wa amala ihsanan, wa sara sababan li qiraati maulidin Nabi, ba'asahullahu yaumal qiyamah ma'a sadiqin, wa syuhada'i wa salihin, wa yaqulu fi jannatin na'im." "Man jama'a li maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam ikhwana," na neuteupeue makna. Soe mantong jak keumeuntar, jak halo-halo lam gampông, kunjungilah beramai-ramai nanti malam di kampung mengadakan dakwah memperingati Maulid. Tapi ulôn tuan dalam Maulid nyoe le that-that tuan dakwah trok Aceh Selatan, trok ka lheueh tuan keunoe deungon Cirebon, Jawa Barat. Awai keunoe deungon lôn tuan di Depok, Jawa Barat. Sebelumnya lôn tuan dakwah di asrama Foba Setiabudi. Di Kota Batam dua malam tuan dakwah, malam pertama di Sengkuan Batu Ampar, malam nyang kedua lôn tuan dakwah di Simpang Dam. Di Malaysia ketika meninggal wali lôn peuet boh teumpat, Gombak, Paya Jarah, Sungai Buloh lôn tuan ceuramah. Tapi Maulid kali nyoe di Aceh cukup jiôh beda. Trok panitia bak lôn tuan Teungku, Maulid kali nyoe di Aceh oleh Bapak Kapolsek tidak memberikan izin dan tidak geularang. Silakan. Tetapi geumohon di Pak Kapolsek untuk tidak boleh keumeuntar. Tidak boleh keumeuntar. Nyoe lôn amanah bak aneuk lôn, thôn nyoe jeuet nyak kana teungoh peunyakét covid, jeuet hana takeumeuntar ilée. Tapi thôn keue bék lé, nyak beuh bék lé keumeuntar. Pakon? "Man jama'a li maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam ikhwana." Soe mantong jak keumantai jak halo-halo lam gampông, kunjungilah beramai-ramai nanti malam di tempat kami, kami adakan dakwah memperingati Maulid. Meunyoe sitroh jih hana ka keumantan, ka ék peugadôh saboh dalam kitab nyan. Wa hayya'a ta'aman, menyediakan makanan peugöt khanduri mulod. Wa aghla makanan, menyediakan tempat tapeugöt podium lagèe indah, tapasang gambar-gambar, tapasang hiasan-hiasan. Wa amala ihsanan, berbuat kebajikan. Nundang lôn tuan dari Pidie Jaya neudong ateueh podium nyoe dipeugah bah lahé Nabi. Ubena geubri pahala lé Allah. Ba'asahullahu yaumal qiyamah ma'as sadiqin wa syuhada'i wa salihin wa yaqulu fi jannatin na'im. Oh geubangkét lé Allah bak uroe kiamat, geupeusapat para ulama-ulama nyang saleh, akan peusapat para syuhada-syuhada, akan peutamong lam syeuruga Jannatun Na'im. Soe keuneuk jak peugah memperingati Maulid hareuem niki nyoe jaroe sigoe. Meunyoe hareuem memperingati Maulid, hareuem peunikah aneuk bak kantô KUA. Rasulullah hana neubungon kantô KUA. Hana. Meunyoe hareuem memperingati Maulid, hareuem seumayang berjamaah icong balée. Nabi hana geubangun balée. Meunyoe hareuem memperingati Maulid, hareuem berjamaah di cong meunasah. Nabi hana geubangun meunasah. Nyang keujeuet hana tabeuet ileumèe tauhid, salah tamari jeuet keu kafé. Geutanyoe watèe keuliru masalah hareuem Maulid, bèk tajak meugurèe bak ureueng hareuem memperingati Maulid. Tajak meugurèe bak ulama-ulama nyang beutôi masalah nyan, nyang muphom masalah nyan, bèk tameugurèe bak ureueng nyan. Tanyoe karu ngon ureueng inong, bèk tatanyong peundapat bak ureueng éh meulasah. Deungon 30 thôn ka éh meulasah, meugeupon gohlom na inong geuh. Kiban cara apai lôn ka karu keu Mak Surani, beukeulang kararap keu jampeng Mak Surani, moto ribèe 60 silong jak bak khauri tinggai 17. Ka tinggai 21 gohlom kubayeue panyang ka khanduri ka lheueh. Kupike ka aman. Kuwoe u keulam poh 11 malam, bra, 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 ya kutuléh teuh aku tampa. Rupanya meumeunite aneuk-aneuk idang ramah meudilé teuke aku plueng keunoe meulasa. Iyue taleuek droe lé mak nimé bang kudeng bak droe napa kiban cara pok kutaleuek atawa bèk. Geujaweueb lé ureueng meulasa, tataleuek, tataleuek lhèe peurumoh gata taéh keu mantong meulasa. Ikei ka 30 thôn ku éh meulasa, seunang hôi kujak, kujak, hôi kupujoe, pujoe. Nyan salah teumpat teumanyong hai apa. Geutanyoe karu ngon ureueng inong, geutanyoe peundapat bak ureueng hantom peunah karu ngon ureueng inong. Kiban cara nyoe apai lôn ka karu ngon Mak Ibrahim beuklam. Gara-gara Piala Donya poh 1 malam kuwoe janji jeumacah ibla. Poh 11 beungoh teukeujot trok keunan tanoh kali cacah lé mak nimé kali pula-pula. Kupike ka aman kuwoe beuklam. Teungoh malam bèk lalè meudeh beudôh-beudôh dak mak nimé. Hai kupike lé meukusigong treuk rupanya ikei teungoh ilham igoe roh, roh kuglueng jih sigoe. Dilét droe ramé-ramé lé aneuk kuplueng meulasa nyoe yue taleuek lhèe. Nyan nyang bèk, bèk meudoa. Bèk. Di lôn hana pré kupake ngon mak nimé, tapi aneuk miet lôn. Ha, tapeuleueh peudai gula nimé beukai meulhö ngon mak nimé, cemburu treuk até meupake lé aneuk. Palak lé bu tunu puluh atam nyoe peudai gula nimé beukai meulhö ureueng inong ureueng agam. Ha, takalon di lôn, ureueng inong peue nyang kheun nyoe hana trok bak até, yue taleuek droe hana wajéb. Han trok bak até sabab ureueng inong hék that-that. Teungoh malai beudôh aneuk miet jih nyang meujaga. Ilakèe bonbon hana bonbon. Igoe sira atan si asam hana lampang, wajah yue taleuek droe. Sabab sifeuet ureueng inong hana trok bak até, takalon lagu jameun memang sifatnya wanita dia suka malu-malu. Agar jangan diganggu padahal hatinya mau. Bèk na bang, bèk na bang, habéh beuh, ya, meuti nyang bak teuke, nyang buet jadeh jih nyan. Takalon ilôn na, tiep malam kumeulhö ngon mak nimé, hantom peunah cre, tapi ya nimé le. Nyang keujeuet meunyoe teukeudi tameukawen gata laén. Peurumoh gata han treb tatiek kana, kana lakoe laén, peurumoh gata lagèe Chevrolet, han kalah model. Ya, i gata lagèe moto kopang, ya ulèe ubit badan. Uroe nyoe meukawen peurumoh gata, singoh tameukawen gata, oi woe aneuk bak ma ayah gob, oi woe bak ayah ma gob, cuba na aneuk idop lamon, nyan paih teumpat teumanyong hai apa. Meunyoe tanyoe keuliru masalah kunut suboh kon wajéb, neuteumanyong bak ureueng hana keuliru kunut suboh. Hareuem memperingati Maulid, jak meugurèe bak ureueng hareuem peringati Maulid, nyan meutamah ileumèe. Sabab ulama nyoe lagèe ureueng ék u, manyang ta-ék u luwah deuh gampông. Sidroe ureueng geuék u jong u deuh geukalon teulimong, cukôp hebat dayah teulimong, ka geupeudong Nabi geutamah balèe saboh teuk, pajan neujak teulimong. Hai jak nyoe kutrok jong u dukon ladiah teulimong keudè teulimong meuti teulimong ka barô hana. Ikei kutrok jong u nyang beda keu teulimong tamah hani hana deuh. Man utoh geuta ék u nyan droe kuék pané deuh teulimong 3 mètè manyang u. U tanék teupula jameun 30 mètè lawa nyan deuh sigli-sigli bireuen-bireuen. Ileumèe lagèe nyan cit bèk tapeuhareuem gob. Ileumèe lagèe wék u manyang taék u luwah di gampông tinggai lam dayah meu-30 thôn. Ureueng syik lôn tuan Abu nyang mulia, nyang mulia Adun Mukhlis, Abu Radak, dan sahabat-sahabat lôn tuan, sangat keukurangan lôn peugah haba Meulayu tabandeng bak teumpat laén. Nyang peutama, kondisi watèe sangat sedikit dan hana reuncana lôn keuneuk peugah nyan, nyan iteubiet lé abah lôn Meulayu hana konsep. Mungken na meusireuek na di lôn tuan hana cocok ngon pikeran lôn, lôn lakée meu'ah leubeh dan kureueng. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.